ce moment où j'avais des rêves plein la tête, des projets grands comme le ciel, des moments où je me disais « quand je serai grand », des mots pleins d'innocence et de foi. Je pensais que vouloir suffisait, que travailler dur ouvrait toutes les portes. Mais la vie s'en fout de nos plans. Je me rappelle ce moment-là, où je croyais qu'après les études, tout allait s'enchaîner. Un diplôme en main, un travail en vue, une vie stable comme j'avais toujours rêvé. Je pensais que c'était ça, le plan, l'ordre des choses. Jusque-là, les mêmes galères qui collent à la peau. J'ai pris des jobs que je n'ai pas choisis. Des jobs qui ne correspondaient même pas à mon niveau d'études. Mais que faire alors? Rester à la maison ou sortir avoir dignement ma vie? J'ai vu certains de mes rêves changer de forme. Certains mourir en silence. Et d'autres se transformer en simples besoins. Aujourd'hui, je me bats juste pour ne pas perdre patience. Pour ne pas laisser tomber. Pas parce que je ne veux pas réussir. Mais parce que nous sommes dans un monde où même les plus forts finissent par douter. Je ne suis pas sûr de qui je suis. Je ne sais pas ce que je deviendrai. Je ne sais pas si je réussirai un jour ou non. Je ne sais pas ce qui m'attend. Mais je pense travailler pour l'avenir. Je ne sais pas si je suis sur le bon chemin. Mais chaque jour j'avance. Je ne sais pas si ce que je fais aujourd'hui portera ses fruits un jour. Je ne sais pas si je finirai par me trouver. Ou si je vais continuer à me chercher toute ma vie. Je me contente de me protéger devant le monde. Car tout le monde change, y compris moi. Je ne sais pas si je suis en train de me protéger ou de me saboter. Je n'ai certainement pas envie de le connaître. Mais je sais ce que je veux être. Aujourd'hui et demain. Une personne de bien qui a réussi. Je veux être ce genre de personne qu'on n'oublie pas. Pas pour ce qu'elle a fait de grand, mais pour la paix qu'elle laisse derrière elle, chaque fois qu'elle passe. Je ne suis pas le meilleur, mais je suis fier de ce que je suis. Fier de ne pas être qualifié de pourri gâté. Je n'ai pas grandi dans l'abondance, et je ne le regrette pas. J'ai appris que rien ne s'obtient facilement, que tout se gagne, et que tout doit se mériter. J'ai appris qu'il faut patienter, qu'il faut essayer et réessayer avant de laisser tomber. Je suis fier de pouvoir compter sur moi-même quand c'est nécessaire. La famille et les amis existent, mais je sais qu'ils ne seront pas là éternellement. À un certain moment, je serai mon seul espoir, moi seul. Chacun mène sa propre vie et fait ses propres combats. Si les gens m'aident, je l'accepte avec reconnaissance, car personne ne me doit rien. Mais s'ils ne le font pas, ce n'est pas un souci. Chacun a ses propres responsabilités. J'ai appris à ne pas m'accrocher aux promesses, à ne pas dépendre des autres pour me sentir capable de faire quelque chose. La vie m'a montré que personne ne me doit rien. Je ne suis pas meilleur que les autres, mais je suis fier de ceux que je construis avec mes propres moyens. La vie a cette étrange façon de nous faire goûter à ce que l'on méprise. Ce que tu regardes avec mépris aujourd'hui pourrait être ce que tu supplieras demain, en silence. Ne te crois pas à l'abri. La roue tourne sans cesse, et personne n'échappe à ses leçons. La douleur que tu ignores, tu pourrais la ressentir le jour où elle frappera à ta porte, sans prévenir. L'échec, les épreuves, ne sont pas des choix. Ce sont des tests imposés à chacun, sans avertissement. Tu ne choisis pas la tempête, mais tu peux choisir de ne pas te laisser submerger. La vie enseigne plus que 1000 paroles.
Alors, parle moins. Observe plus. Un jour, la réalité te rappellera que personne n'est à l'abri des épreuves. Et que tout ce que tu condamnes aujourd'hui, tu pourrais le vivre demain, à genoux. Sois humble. Respecte même ceux qui n'ont rien. Parce qu'ils possèdent peut-être la seule richesse que tu n'auras jamais, la dignité malgré la douleur. Tu récolteras ce que tu as semé, avant de faire quoi que ce soit. Pense à ton futur. Ce que tu crois être libre dans ta jeunesse, et tu crois profiter la vie. T'es en train de poser les chaînes que tu porteras plus tard. Si dans ta jeunesse tu sèmes du bien, tu le récolteras à ta vieillesse. Le contraire aussi avec ses conséquences. Quand tu es jeune, ne le gaspille pas avec la vie de luxe et la facilité. Bâtis un bon avenir, car un jour, tu auras plus la force de courir. Ce qui est encore plus grave, tu n'auras plus l'énergie de recommencer. Et tu réaliseras que ta jeunesse, c'était pas un terrain de jeu, c'était un champ de construction. Et ce que tu as construit, c'est ce dans quoi tu vivras toute ta vie. C'est en ce moment-là que tu vas repenser. À chaque fois quand on voulait te parler, tu dis que tu es libre. On voulait te conseiller, tu dis que tu profites ta vie. Alors ne confonds pas ce qui te fait plaisir et ce qui est nécessaire pour toi. Si personne ne peut m'aimer, je m'aimerai moi-même. Si personne ne peut m'aider, je me débrouillerai tout seul. La solitude n'est pas nouvelle pour nous autres. On s'y est déjà habitué. Parfois, on est mieux comme ça. Nous mangeons ce que nous trouvons. Nous portons ce que nous avons. Nous ne forçons rien. Nous avançons comme on peut. Si aujourd'hui nous sommes ainsi, ce n'est pas la fin de notre histoire. C'est juste un chapitre difficile. Vous nous jugez sans savoir ce que nous vivons jour après jour, sans connaître nos nuits, nos silences, nos combats. Et ce n'est pas de votre faute. Chacun voit avec ses yeux, pas avec son cœur. Mais sachez une chose, tant que nous respirons, tant que nous croyons encore, notre histoire continue de s'écrire, avec dignité et espoir.